Yo. ඇයි මේ අපි කඳුනා ගිහින්? මේ හයික් ඇවිල්ලා අපි පොඩ්ඩක් කරන්නේ කැලරි පොඩ්ඩක් දාණය කරලා අර පරණ හිටපු තත්ත්වයට ගේන එක. නැත්තම් අදිරුදිර පීඩනෙන් පීඩායි. ඔව් පෙරියඩොන්ටයිටිස්. ආයෙත් කොහොමද වාහන ගන්න බෑ කියලා දැන්. හිනා බලා සනසවන්නම ඔය නිතින් නිහඬ කල් නැගෙන වේදනා දුරුණු මා සිතේ අපමණයි අජල ආදරේ බැඳුනේ ඔබ කෙරේ මෙලෙසමයි Balat bro. ඔය නුවර්ලියට ඇවිල්ලා ඉන්නේ. නුවර්ලියෙන් අපි යන්න ඕන තලව ගැලේ පැත්තෙන්. තලව ගැලේ පාරට දාලා නානුවේ ගිහිල්ලා තමයි හරි කන්ද. Niggas say they don't like me, I don't blame you. If I was one of y'all niggas, I hate me too. My mansion got a lake view with some nigga ass hoes on my 8 feet pool. Ain't too much that I can't do. We done made a whole lot. If you need a hate bitch, put a ticket on your top like I'm meter made bitch. Niggas waiting for the drop like GTA 6. Let's go. I've been on a paper chase to get it and race and whipping this shit that made them hate me. Different debates, but living and turning to a rage. Just a nigga major critical, looking for a place to fit in a place and with it awake. But I'm way too different to wait like a place for niggas with patience in them. I know I gotta stay committed to paint the picture before I start a race. And niggas who can't see different infatuated with guns, but I'm agitated and aggravated. The drugs got me activated. The industry been on my back and they mad I made it. I'd probably be another rapper assassinated. I never been a rat, never seen no affidavit before I telling anyone I be decapitated, capacitated, and front like I'm masturbated, ejaculated, emasculated, and they don't know that I'm back in my bag with a motherfucker sawed off. They been praying on fall off, game on lock, but a nigga never logged off. Running from the cops, they don't wanna cut the doors off. I done came up, now I'm eating like a mob boss. I'll show you how to ball off. Yeah, I got a bitch with them hoes on my car log. Wanna get the dick to the dick, take the walls off. I was in the trap with the pack and the mask. Now I'm in the booth with the Mac and the gas. She in my type, put her back in the stash. I ain't tryna wife, I done smash in the dash. I came too far to go back to the past. Back to the block where they left me. Over my meds and you about to get your head beat. Coulda be dead, now they calling me a deadbeat bitch. Whoa. If I was one of y'all niggas, I hate me too. My mansion got a lake view. Couple million in the bank, just to make these moves ain't too much that I can't do. We done made a whole lot. If you need a hate bitch, put a ticket on your top like a meter made bitch. Niggas waiting for the drop like GTA 6. Let's go. Got a bad one sitting in the front. She ain't my bitch, but I hit her when I won. I don't give a fuck about a Richard Mille watch. I buy the whole block just to give it to my sons. They say I couldn't do it, but I did it more than once. Now the price going real dumb. Certified nigga, they don't know that I'm a real one. If you don't like me, then you probably like Lil Pump. Niggas know that I be wildin' with it. I'm independent and niggas wondering how I did it. I took the pen and then wrote a million miles per minute and made a couple million and bought a few houses with it. Was bound to get it. I found with the crowd, invented the violent villain that everybody vowed to killing and smile with gripping the gas and the dots. Been getting me God be with him and God know I'm godly with him. My nigga can't nobody tell me you're not him. Or the top 10, even God be like goddamn. But I'm locked in. ඇයි මේ අපි කඳුනා ගිහින්? මේ හයික් ඇවිල්ලා අපි පොඩ්ඩක් කරන්නේ කැලරි පොඩ්ඩක් දාණය කරලා අර පරණ හිටපු තත්ත්වයට ගේන එක. නැත්තම් අදිරුදිර පීඩනෙන් පීඩායි. ඔව් පෙරියඩොන්ටයිටිස්. I don't blame you. If I was one of y'all niggas, I hate me too. My mansion got a lake view. Couple badass hoes on my 8 feet pool. Ain't too much that I can't do. We done made a whole lot. If you need a hate bitch, put a ticket on your top like a meter made bitch. Niggas waiting for the drop like GTA 6. Let's go. මේ ඉන්නේ තාරක සුපිරිකොල් නෑ පදවී දඟා වතුර නෑ අරට උදව් කරන්න පොඩ්ඩක්
he struggling, you know, like life. නෑ නෑ බෝතලේ මැඩර් වගේ ගියාට පාර දන්නේ මම යකෝ ගියාට වැඩක් නැහැ. මං එනවා ඉන්න ඕන. මේ හැමෝම මන් නැත්තම් අතරම. මේ බලන්න මහා ලොකුට කරලා ස්ටේටස් දාන්නේ having fun living life. මේ බලපන් living life නේ. එයා අපිට වැඩි හැම වෙලාවෙම පියවරක් ඉදිරියෙන් ඉන්නේ කියලා පෙන්නන්න හැම වෙලාවෙම පොඩ්ඩක් උඩට නගිනවා. හරි හරි. ඉතා සතුටුයි මේ කන්ද නැග්ගා මං ජීවිතේට මෙහෙම කන්ද නැගලා නෑ මෙහෙම පරිසරයක් තියෙනවා කියලා පළවෙනියෙන් මම දැක්කේ මෙහි ආම මොකද වෙන තැන්වල විසිට් ගියත් මෙහෙම ලොකේෂන් එකක් සෙට් වෙලා නෑ අපිට අපිට වෙන මිනිස්සුන්ගේ ලොක් බලද්දි කොච්චර සතුටක් එනවද? එයාගේ දහගුණයක් විතර සතුටක් එයි. එයා බලද්දි. මේ තමයි උඩ ස්ථානය. දෙපැත්තට බෑමක් තියෙන යන්න ගතලා තියෙන්නේ. මේ තමයි ජීවිතේ අමාරු දවස් එනවා. උපා. ඒ දවස් අතරේ ඉන්න ඕන. බලන්න පස්සේ බලද්දී ඒක තේරෙයි.